1, 2, 3, cak. Satu, dua, tiga, cak. Okay, kita kat sini ada Atira. Satu soalan. Okay. Kenapa KTM? Minat dia punya ni lah. Dia bentuk cantik, orange. Sebelum ni biasa lah bawa motor besar kan? Sisi besar, tinggi. Pakai Galax Kawasaki. Okay. Pakai je. Main off-road lah. Tak main off-road pun. So Ending kenapa jual? Kahwin. Oh, okay. Oh, pencen lah. Okay. Lepas 4 tahun kahwin baru start balik lah. Kat mana ternampak ke, terjumpa ke, kenapa tiba jatuh cinta? Tengok orang post. Lepas tu sajalah tengok search KTM. Cantik lah, minat. Tiap-tiap malam tengok YouTube macam tu lah. Ingat mimpi. So, berapa bulan dah pakai KTM ni? Baru sebulan. So, feel? Perasaan? Feel, laju. Like lah. Tapi nak compare dengan Galax, tapi tak boleh nak compare lah. Pasal benda nak kena compare apple to apple kan. Tak ada lagi macam ni. Sebab dia 1.5. So, ni motor Atira. Baru sebulan macam-macam dah dia buat. Apa lagi buat? Siapa sampai? Siapa bawa sampai ni? Gigi hai. Wah, merok. Ngam. Ya. Losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. Ya, gadis-gadis di luar sana yang meminati motor sedemikian rupa lah, tak kisahlah KTM ke, Yamaha R15 ke, MT-12 yang tank kat depan, tengok Atira steady ya. Comfortable riding that bike. Kalau dah minat, go for it. Padahal janji minat, tengok poket. Macam ngam tak ngam, cun tak cun, Mmmuahh Ciked. Oh yeah. Are we talking about losing control? I'm gonna show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sit and contemplate. And of course it says my name if you wanna rate. To let you know who's finna blow. Always win and check the scope. I'm only losing control. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go. Nah.